ton fruit. Was war deine Zitrone? Ton citron. Alors, je voulais récolter de l'amour, de la joie. C'est vrai, ça? C'est vrai? Mais maintenant que j'entends les De musiques... l'amour, de la joie et du mambo. Et du mambo, la danse? Oui. Ah. Bon, j'ai eu que la joie. Mais voilà, il y a plein d'autres choses que j'avais pas marquées sur papier parce que ça m'était pas venu à l'esprit. Je les ai reçues quand même. C'était cool. Donc voilà, je suis satisfait. Also er hatte geschrieben, als Frucht, die er ernten möchte, Liebe, Freude und Mambo tanzen. Er hat aber nur Freude geerntet. Aber er hat ganz viele andere Sachen, also die er jetzt nicht aufgeschrieben hat, die er trotzdem erlebt hat. Und es war super und er ist zufrieden. Des citrons. Des citrons. Ah. Et un citron, donc des citrons. Il y a une métaphore, il y a une traduction pour ça? Non, c'est juste que l'exercice ne m'avait pas très inspiré. Coller des papiers sur un mur, ça m'a... Voilà, j'ai écrit des citrons. D'accord, c'est juste comme renseignement, c'est aussi, ça fait partie de la famille du mind mapping et c'est une méthode dans la communication visuelle. Voilà. Also ich habe gefragt und Amelie meinte, ich habe nur eine Zitrone aufgemalt. Dann meinte ich, gibt es dafür eine Übersetzung, ist das vielleicht ein Symbol? Da meinte sie, nee, die Übung hat mich nicht so inspiriert. Und deswegen habe ich nur Papiere an die Wand kleben und dann musste ich mir jetzt doch nochmal gestatten zu sagen, dass das eine Methode aus dem Mindmapping ist. Es gehört zu der gleichen Familie wie Mindmapping, das gehört auch zur Kommunikation im visuellen Bereich. Ok. Moi j'ai une nouvelle expérience parce que j'avais fait dessiner genre des BD ou quoi et des bons souvenirs c'est... Für sie war es eine ganz neue Erfahrung, weil sie noch nie so was gemacht hat, so eine Arbeit mit dem gemeinsamen Zeichnen und sie wird auch mit guten Erinnerungen weggehen, weil sie auch Spaß gehabt hat dabei. Moi j'ai une bonne expérience et puis ça a été le cas parce que pour le travail en équipe, j'ai pas trop l'habitude et c'est quelque chose qu'il faut acquérir pour le monde du travail et tout ça. Et puis bien sûr des bons souvenirs, des paysages, des groupes, tout ça. Ich hatte geschrieben, ich möchte eine gute Erfahrung machen und das ist für mich eingetroffen, weil ich habe, wie gesagt, so eine Teamarbeit vorher auch noch nicht zusammen gemacht. Das war für mich neu, das ist gut gelaufen für mich und ansonsten war hier der Rahmen, die Unterkunft, die Natur, die Bäume, die Stimmung, das war alles prima und insofern ist das für mich auch eben erfüllt. Ich habe auch geschrieben, dass ich kulturellen Austausch erwarte oder wie auch immer. Und den haben wir ja hauptsächlich durch Sachen wie Essen und durch diese Stadtbesuche. Und das war schon sehr interessant. Moi j'avais écrit que je voulais récolter de l'échange culturel et interculturel et c'est vrai à travers le repas, l'alimentation complètement différente, les visites de la ville, j'ai vraiment aussi gagné ça et c'était intéressant pour moi. Ja, ich hatte 3 Zitronen, einmal Zeichentricks, neue Kontakte knüpfen und Erfahrung. Es war auf jeden Fall eine Erfahrung, auch in der Gruppe, mal mit anderen Menschen zusammenzuarbeiten. Ich habe neue Kontakte kennengelernt, mit denen ich hoffentlich auch in Zukunft noch Kontakt haben werde. Und Zeichentricks habe ich auch welche bekommen. Also vor allen Dingen, wenn man abends hier halt gezeichnet hat, dann habe ich halt rumgefragt bei anderen. Und die haben mir dann Sachen erklärt, also da habe ich schon was gelernt. Not animations. Les tricks. Alors moi j'avais 3 citrons entre guillemets, donc des nouveaux contacts, des expériences et des astuces dans la technique du dessin. Les 3 choses se sont accomplies pour moi. J'ai rencontré des nouvelles personnes, j'espère en rester en contact avec celles avec lesquelles j'ai eu un bon contact. J'ai gagné des nouvelles expériences et aussi, notamment le soir, quand on est passé ici et on a travaillé, les autres m'ont expliqué des choses sur des techniques de dessin ou d'illustration. Donc j'ai appris aussi des nouvelles choses pour moi, pour le dessin. Ich wurde eine schöne Woche mit lustigen, tollen Sachen im Team erleben. Und ich hatte eine schöne, lustige Woche mit tollen Sachen im Team. War sehr begeistert und sehr beeindruckt von diesem Team-Feeling auch, gerade abends, wenn wir hier saßen, aber andererseits auch teilweise sehr enttäuscht von dem Teamgefühl, weil einfach manchmal das halt gar nicht da war, teilweise.
ja, will ich nicht mehr drauf eingehen. Und ich wollte einen Schokoladenkuchen. Aber ja, es gab Schoko-Ostereier und was Schokolade. Ok. Alors, j'avais mis, je voulais passer une semaine chouette dans une ambiance d'équipe, de groupe, etc. Bon, j'ai passé une semaine chouette dans une ambiance de groupe et d'équipe qui m'a passionnée, qui m'a enthousiasmée et impressionnée. Mais parfois, il y avait quand même des moments de déception parce que cette ambiance de groupe n'a pas toujours existé. Et bon, le deuxième thème, c'était pour moi, je voulais absolument manger un gâteau au chocolat. Bon, j'ai eu la mousse au chocolat et des petits œufs de Pâques en chocolat. Bon, voilà.